Sigi Sing Pajabaje, Ingaka over Sing, Amutanare, Ina Swivel, away. Okay, about Matako, Hope the lady. Mahonjum, Dog, Zeta, Topsa. Idi Kizan and Lin Muchi, Dino, Saripakalamin. Photo Capita, the Yampazava. Shidagani, Pope Henry Awi, Sigi, Imana City. Si yung Pupayani, yung Pupayaga, the Ine. Aduga Imapan Saraga, Elhongiam number Zagado, Mapan, Summa Panja, Saraganda. See the Suyan. Nuga, she is singing a guy who checked Payaga. Matang Kapaga. Shiroi sing among man, Ihova among man, yung wonder Ihova among man. Let me see with the galak there. Some sort of lighter. Oh, Kimana the young is at the Yati. Kimana the young way. YouTube Kapak, and then I camera direct. Yeng over Ahwana Laija Kurdim Chang, Aduga Mamanda Uriba, Trisajum Yem over. Barun TV tahu verana tu. Ay. Kenom thille da. Kenom. Jamin da thille. याद नहीं आता पूरी तो यार ले कैनों जो थिंगर कौन सा कैनों थिंगर है बा कौन तो शायद कैनों थिंगर पर तो मुझे किस चिंग ज्ञान में तादा तो काखला का कौन पाक तक बंथिन थिल लगा सब ngam तो काखला का मुझे किलम भी फंगे Mathakta yawakanda amuk phajadau male se mathakta khara phajaba jaga le kapake yodi wakadore khangam ngamba jaga ne haiku pami o male kai je nate ai some more step to your ni. Tingkang leng dah pakai boy ni. Ha. Tingkang leng dah. Lewat dah. Sungguh kokti. Hey. Hai che. Macam saya dalam biji yang. Jangan minta dah dalam biji. Kau dah pulang kau mesti kau mesti. Jangan ada mana dah. Kaya mana sih? Kau yang mana terang? Tingkang. Si kau yang mana terang baru nungki kali. Kau dah. Kau boleh kau kaya mana? Antu ini tu. Cik mahu mau ini ni. Yang nungsi terang. Dua belas cingga. Yang ini ni sahaja. Terang jangan. Kau macam tu dah ni nak kau yang panjalan ni. Semua jadi. Cuma kau yang mau jadi ayah. Bayam kena bayam kena bayam motif lagi. Kamu antore. Aduh asyik bayi. Apa yang masih jauh sih matuan ni dah, matuan jauh apa ni? Bila soal ni deh. Apa yang masih dah, matuan jauh deh. Cuma yang kau kena kari tu pun jadi gula keko. Kari tanam ni pun gula keko. Kamera nanti urut keko. Gula keko. Kau ni lah isye. Segi singyang slow sih tadi. Aduh ka awai dah.
ꯑꯋꯥꯏꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯦꯛꯑꯒ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯩꯗ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯒꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯅꯝꯃꯦ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯠꯅꯗꯤ ꯎꯏ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯅꯗꯤ ꯎꯔꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯅꯝꯃꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯂꯣꯞꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕꯁꯦ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯨꯝꯕꯩ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯛꯁꯝꯗꯒꯤ ꯌꯦꯠꯄ ꯀꯣꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯈꯨꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯣꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯈꯨꯝꯕꯒꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯁꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯅ ꯇꯥꯍꯧꯔꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕꯤꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯑꯩ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯜꯂꯛꯄꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯍꯧꯔꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯕꯤꯕ ꯊꯣꯛꯑꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯄ ꯈꯣꯠꯄꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕꯤꯕ ꯊꯣꯛꯑꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗꯤꯀꯣ ꯄꯩꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯁꯨꯝꯕ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯅꯥꯒꯜꯂꯛꯀꯦꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯆꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯇꯈꯦꯜ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯄ꯭ꯂꯦꯟꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯈꯦꯜꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯦꯟꯐꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯇꯈꯦꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯦꯟꯐꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯧꯒꯠꯂꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯊꯌꯣꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯤꯍꯣꯝ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯄꯥꯏꯅꯦꯄꯜ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜꯒ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯨꯡꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯌꯣꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯁꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯀꯤꯍꯣꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯁꯣꯏꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯀꯤꯍꯣꯝ ꯃꯐꯝꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯆꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯗ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯤꯍꯣꯝꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯩꯃꯨꯟ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯦꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯨꯂꯥꯏ ꯑꯥꯒꯁ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣই ꯀꯤꯍꯣꯝꯁꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ ꯊꯌꯣꯡꯗꯒꯤ ꯑꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯇꯝꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯎꯖꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯁꯦꯅ ꯊꯧꯒꯠꯆꯔꯛꯄꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯊꯧꯒꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯙꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯒꯠꯂꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯆꯤꯡ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯎꯖꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯅꯥꯄꯣꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤ ꯈꯥꯝꯃꯝꯃꯀꯥꯟꯗ ꯏꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯧꯕ ꯆꯤꯡꯗꯨꯝ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯒ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯥꯏ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯆꯤꯡꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯆꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯤꯗ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯪꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯄꯅꯤ